Kedamtang Jakhong niphai 16 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara Koisor Rongpi arong arat kedam kevang atovar keheno parpik EM Richard Tokbi theklong pen rat kacheleng kasiksak aputhak mathaponsi tovar kasemar asai dengpon. Bangso tovar aputhak kedamtang apor ahut birta chala along penang kepachetakpon dolo. Bangso tovar lake lang kethe ahut tovar kanglem-et pen rat kacheleng penang kesung kachetong nang pen ajok rat ahongjai along kesung alamthe paklangponlo. Laso ajok EM Richard Tokbi rat aphan ingjinsosi langroi lang kepali aphan pura lang adong kiphur pen danglok rat kacheleng mesenji aphan tovar kethok asai dengponlo. Bangso ajok rong throk arat atum pen setame Education EM Richard Tokbi aphan ning aklong pen kachoro pajirpon. Athema nelitum rong phli arat atum pen kachiningripon alamthe nangplengdet apot, lasi non kevangji arni an setame nanglilongsi doverji puta rat atum pen ningjepon riki. Diring pen Thomson Terang, KTV News.